Kachari asong penang an Karbi Anglong nangchari ponlo. Bangso kachari along penang an katikuk dolo pusi penang an arat atum ningje pon. Pipilo bangso katikuk aputhak nangli kachini ateng ke BJP kechokche kopilo nangli pen pilo than paklar. Neli abangke kechokche ke neli ning arlo kedo alor abangke BJP lake ilitum asar ta pubomlo lake, mane Bihari Bengali atum aphan hor kipi party pusi pu. Laso apotsi Hemprek autonomous state ke lake BJP la Bihari Bengali atum abangke aning hanghe. Lake ilitum la khei kopulo la Karbi lapen Inglong aso atum an chingrumsi lake ning isi dosi la APHLC asong pensi lake chiting lapen hang nangji pu abangsi neli ke mane ning arlo kedo. Lahelo. Kedamtang BJP kachari ahut, BJP kachari, BJP asong kachari chok putong po chokche puma, mate chokche putong nangji. Ajahak development keklem an ke chok, setame itum development pen ke ilitum lake nangkelar pu aphan chot, mane Article 244A mane nangkepai implement medaji aphan he, la development aso sa nangpibompo, lapusi rat aphan chongthui bompo pu ajar abang. Kurvangthu alangli ahin pen ta chini pon longlo je penang an apor kedamtang apor BJP asong penang an nangcharilo. Nangchari bom bangbom bangbomsi penang an ningkan dolo. Bangso ningkan ate office tame alanglitum BJP asong aphan mate BJP asong kechari chokche pusi alanglitum klardak pen nangjong ponlo. Lapen kedamtang apor ahut sitame mate non ahut sitame Congress I lapente ASDC lapente CPIML lo madu asong punon jongsi alanglitum jongsi akaprek asong mate APHLC jongsi nang cherapdunde punte BJP asong aphan ho-or kipi pusi alanglitum aphan mate alanglitum aning arlo alam chini pon. Tang thot neli kachini aphan bor-i ponpo nangli News 24 kelang arat manang chini lang nangdun bomnon monit aning arlo alam mate APHLC asong aphan ko-anlo ning kechethe, APHLC asong aphan ko-anlo ho-or kipidunji, APHLC asong ko-an angdeng pensi hai unji, APHLC ahokpet haivekji ma. Nelitum News 24 kelang arat manang atum aphan paklang aphan bor-i ponpo rat aning arlo alam. Nanglangdun-ik bomnon News 24 kelang arat atum aphan. Nanglitum aphan paklang pon bomlo, neli along camera person Sonjoy Ningjai do, alanglitum penang an bangso ahongjai along penang an nangcherap nangchetodun mate alangtum kangchir ke kalang-it kesung keboi pen alanglitum chibitkok pensi pini bangso chatai mate bangso pathu aklam along nangchetongdunlo si neli angsong an sitame neli kedamji aphan neli bor-i ponji, aphrangsi neli kachini aphan bor-i ponpo bangso, ni nangli nap si na? Neli he, dai, Diphu Polytechnic. Diphu Polytechnic. Nangli kani? Isi belo Diphu Polytechnic pensi. Kopi akemang pensi nangli? Nelitum he Hemprek along nang kachesong akemang pensi kevang. Non komat aphansi vote piji? Nelitum he pini meeting kedoji la J I Kathar sir aphansi piji. Nelitum. Alangli arjan chini, alangli kethurdun arjan chini ma? Chini, KC arjan. KC arjan aphan vote pisi alangliphan papahai nangpo pulo. Ya. Pahai nangpo. Alanglitum aning aklong alam nanglitum longponlo. Alanglitum APHLC asong pen kachetoidun J I Kathar alangliphan KC arjan along vote pisi alangliphan pahai nangpo pusi bangso nini nimar atum pen chiniponlo. Ta puthot neli langko angsong damsi kachini aphan bor-iponpo. Nangli konat pensi bang? Nelitum Derarlok pen. Derarlok konat lo? Derongpe arok pu. Koso constituency? Long nalo. Koso constituency lo? Hamren lo. Hamren constituency. Nangli kopi akemang pensi dak nangli? Kepersi hai nangji lapen inglong arat reng nangji pu laso aphan. Nangli ke? Konat pensi bang? Neli Kheroni pen. Kopi akemang si? Neli kemang ke Karbi Anglong longri lapen khei kachingthurji aphan si J I Kathar aphan vote kadokave arat atum ta pipet nangji pu. Nangli Article 244 mate Hemprek kangthim kenangji ma mate nangli? Hemprek kangthim nangvekji. Nangli ahin pen te kedamtang apor BJP sorkar ke penang an nangcharibom vangbomlo. Sitame BJP sorkar Hemprek nangpitekthedet. Nangli ahin pen kopilo puji? BJP sorkar kedamtang ke rat aphan pachobaidetlo. Pipelo. Kopi arjan aphansi nangli vote piji? Arjan aphansi vote piji? Neli KC arjan aphansi vote pivekji. Alanglitum ahokpet akemang alanglitum aning arlo alam neli chiniponlo. Alanglitum KC arjan mate alangli APHLC asong aphan mangsi alanglitum APHLC asong mate J I Kathar aphan vote pisi alanglitum pahaiji aphan alanglitum mangponlo lapente Article 244 mate Hemprek kangthim ke alanglitum nanglongvek nangji mate nangvekji pusi alanglitum pen thanponlo. Neli ansose nanglitum aphan paklang aphan bor-iponpo tame News 24 kelang arat aphan pini bangso asai angdengsi ansi ripon chekpo. Non malomso pen aphi ante nelitum akaprek kaprek lo mate stage along an angdeng sitame nanglitum aphan paklangponpo. Non bangso labangso asai ingdeng ke nelitum aphansi ripon chokpo. Neli along camera person Sanjoy Ingja, Ingcherap Chetun pen birta pangdapon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.